bendithiwch yr arglwydd. Holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd, codwch eich dwylo yn y cysegr a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Seion, creawdwr nefoedd a deiar. Gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno. Rwy'n dygaru tu a'i gwyddost, rwy'n dygaru ef arglwydd mawr, rwy'n dygaru yn anwylach na'r gwrthrychau ar y llawr. Wel, heno fyddwn ni'n dod at ddiwedd llythyr Paul at yr Effesiaid, ond fel darlleniad fe gawn ni bennod ola y llythyr at y Colosiaid. Ac oedd yr Apostol Paul yn sgrifennu y ddau lythyr yr un pryd a'i gilydd. Ac mae yna debygrwydd, wrth gwrs, ac mae yna debygrwydd yn y diwedd hefyd. Felly, Colosiaid pennod 4. Chwi feistri, rowch eich caethweision yr hyn sy'n gyfiawn a theg, gan wybod fod gen i chwythau hefyd feistr yn y nef. Parhewch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Gweddiwch yr un pryd dros omninnau hefyd, ar i ddiw agor i ni ddrws i'r gair, i ni gael treithi dirgelwch Crist, y dirgelwch yr wyf yn garcharor ei fwyn. Gweddiwch ar i mi ei amlygu
fel y mae'n ddyletswydd arnaf lefaru. Byddwch yn ddoeth eich ymddygiad tuag at y rhai sydd y tu allan, daliwch ar eich cyfle. Bydded eich gair bob amser yn rasol, wedi ei flasu a halen, i chwi fedru ateb pob un fel y dylid. Fe gewch yr holl hanes amdanaf gan Tychicus, y brawd annwyl, a'r gweinidog ffyddlon, am cydwas yn yr arglwydd. Yr wyf yn ei anfon atoch yn unswydd i chwi gael gwybod am ein hynt, ac mwyn iddo ef eich calonogi. Daw Onesimus gydag ef, y brawd ffyddlon ac annwyl sy'n un ohonoch chwi, fe gewch yr holl hanes oddi yma ganddyn pwy. Y mae Aristarchus fy nghyd garcharor yn eich cyfarch, a Marc, cefnder Barnabas. Cawsoch o'r chmynion ynglyn ag ef, os daw atoch, rhowch groeso iddo. A Jesus a Elwyr Justus, dyma'r unig gredinwyr Iddewig sy'n cydweithio â mi dros deyrnas Dduw, a buont yn gysur mawr i mi. Y mae Epaphras, sy'n un ohonoch chi, ceithwas Crist Iesu yn eich cyfarch. Y mae ef bob amser yn gweddïo'n dair drosoch chwi, ar eich chwi sefyll yn gadarn, yn gredinwyr eiddfed, ac yn gwbl argoeddiedig ym mhob dim y mae Duw yn ei ewyllysio. Yr wyf yn tystio amdano ei fod yn llafurio yn ddigyn trosoch chwi, hynny yw mewn gweddi, a thros y rhai sydd yn Laodicea ac yn Hierapolis. Y mae Lyc, y meddyg annwyl, a Demas yn eich cyfarch. Cyfarchwch y credinwyr yn Laodicea, a Nympha a'r eglwys sy'n ymgynnull yn ei thi, a phan fydd y llythyr hwn wedi ei ddarllen yn eich plith chwi, parwch iddo gael ei ddarllen hefyd yn eglwys y Laodiceaid, ydych chwythau hefyd i ddarllen y llythyr o Laodicea. A dywedwch wrth Archippus, gofala dy fod yn cyflawni'r gwasanaeth am ddiriedodd yr arglwydd i ti. Mae'r cyfarchiad hwn yn fy llaw i fy hun, Paul. Cofiwch fy mod yng ngharchar, gras fyddo gyda chwi. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. I ni diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron heno yn enw yr arglwydd Iesu Grist. I ni diolch yn fawr am y cyfle newydd o ddod i gwrdd â Duw, o ddod i'r tŷ cwrdd yma. Ac nid yn bennaf i gwrdd â'n gilydd, ond i ddod gyda'n gilydd i gwrdd â Duw. Ac o arglwydd, dyna ein disgwyliad ni heno unwaith eto, wrth i ni ddod i'r moddion gras. Diolch o arglwydd am y rhyddid i ddod, diolch bod ni yn cael dod ger dy fron di nawr, a diolch bod gyda ni Dduw bendigedig sydd yn deilwng o'n haddoliad ac yn werth ei gael, ac yn werth ei adnabod, ac yn werth ei addoli. Ac i ni'n plygu ger dy fron o'r newydd, ein crewr mawr a'n Duw, ger bron yr arglwydd, Iawe, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, yn un Duw bendigedig, heb ddechrau na diwedd, yn sanctaidd, yn lan, yn bir, yn holl alluog, yn holl gyfoethog, yn holl wybodol ac yn holl bresennol, ac yn llawn trigaredd a gras a chariad. Ac arglwydd, mae'n fraint i ni ac yn hyfrydwch i ni gael dod ger dy fron di, ac i ni dy gyfalch di fel ein tad ni, ein Duw ni, a'n tad ni hefyd, ein tad yn y nef. Arglwydd, i ni'n diolch, mae ein tad ni wyt ti trwy i ni adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ac dy fod ti yn dad trigarog, dy fod ti'n dad tosturiol, wyt ti'n ymwybodol o'n gwendid ni o arglwydd, ac wyt ti'n tosturio wrthym ni. Wyt ti ddim yn dal dy ddig am byth, ond wyt ti'n araf i ddig ac yn fawr o drigaredd a trigarogrwydd tuag ato ni. Ac arglwydd, i ni'n diolch i ti. I ni'n diolch dy fod ti wedi meddyliau o hedd amdano ni, arglwydd.
Cyn i ni feddwl amdana ti, cyn i ni fodoli hyd yn oed, wyt ti wedi meddyliau heddychlon amdano ni. Mae gwrthryfelwyr ydym ni, a gwrthryfelwyr o ti'n gwybod fydden ni. Wyt ti wedi trefnu ffordd i ddod â ni i heddwch gyda Duw. Ac arglwydd i ni'n diolch. Wrth i ni ddod ato ti fel ein tad, ein bod ni mewn heddwch gyda Duw. Gyda'r Duw sanctaidd, gyda'r Duw gogoneddus, trwy waed Iesu Grist. Arglwydd diolch, nad oes na ddim gelyniaeth rhyngthon ni nawr o gwbl, ond dy fod ti wedi delio ag e. Dy fod ti yn dy fab wedi symud yr elyniaeth o arglwydd, wedi symud ein pechod ni, ac wedi ei ddileu. Arglwydd i ni'n diolch. Diolch a diolch bod ni wedi ein cymodi a Duw, bod gyda ni heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ac felly, ni'n diolch eto heno am yr efengil, i ni diolch am dy fab Annwyl, ein prynwr caredig ni. Oedd yn fodlon gadael y gogoniant a dod i barthau isaf y ddeiar. Ac nid dod i'w wasanaethu, ond i wasanaethu a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Arglwydd, di ni ddim yn blino meddwl a dweud a sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd bod wedi dod o'r nefol dir a llond ei galon fwyn o gariad at bechaduriaid fel ni, a marw ei mwyn ac yn ei lle nhw. Arglwydd, nad i ni byth ddod yn mor gyfarwydd ar hanes bod ni'n oer wrth feddwl am yr arglwydd Iesu ac am yr efengil. Diolch arglwydd, a diolch mai dyma bwrpas yr efengil, a dyma bwrpas dy air di, dyma pwrpas y Beibl o arglwydd, i ni gael dod i heddwch gyda Duw, i ni gael profi yr heddwch a'r tangnefedd yma. Gyda Duw, ac wedyn gyda'n gilydd. I ni adnabod y gariad o arglwydd, y cariad rhyfeddol i ni'n gweld yn yr efengil, y cariad rhyfeddol sydd wedi cael ei ddatguddio i ni. Mae Duw yn canmol ac yn cymeradwyo ei gariad tuag atom ni, a ni eto yn bechaduriaid i Grist farw drosom ni. Ac arglwydd i ni'n diolch am gael profi o'r cariad hwnnw o arglwydd trwy ei gredu fe. Ac arglwydd, i ni'n diolch mai y bwriad yw i ni wedyn i fod mewn heddwch a'n gilydd fel dy bobl, ac i ni garu'n gilydd fel dy bobl hefyd o arglwydd, ac i ni dyfu mewn ffydd yno ti, wrth i ni dyfu mewn adnabyddiaeth, ac i ni dyfu mewn cariad tuag at ein gilydd o arglwydd. I ni'n gweddio am hyn heno trwy weinidogaeth y gair. Arglwydd, gwared ni rhag bod a pen yn llawn gwybodaeth a bod ein bywyd ni ddim yn cyd-fynd. Plis helpa ni arglwydd i weithredu beth i ni'n gweld yn yr ysgrythyr a beth wyt ti yn ei fwriadu ar ein cyfer ni. Ac arglwydd, i ni'n cofio am frodyr a chwiorydd, diolch nawr i ni perthyn i deulu Duw. Ac mae gyda ni frodyr a chwiorydd trwy'r byd i gyd. Dyn ni ddim yn ei nabod nhw, wrth gwrs, mae hynny'n gallu bod yn anodd, ond mae gyda ni rhai trwy'r byd i gyd. Ac i ni wedi bod yn casglu arian nawr at rai yn Pakistan, i ni'n gweddio drostyn nhw arglwydd. Maen nhw'n glawd iawn, maen nhw ar ymyl y gymdeithas, a nawr, oherwydd y llifogydd, maen nhw wedi colli popeth. Ond arglwydd, diolch bod ni'n cael cyfle, diolch am Barnabas Fund, bod ni'n cael cyfle i gefnogi brodyr a chwiorydd o arglwydd yn y ffydd ac yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n gweddio i ti bendithio nhw gyda'r rhoddion yma. Bendithio nhw gyda bwyd da i'w cynnal nhw nawr. A helpu gyda'r ysbytau o arglwydd sydd wedi cael ei effeithio gan y llifogydd. Fel bod nhw'n gallu cael moddion a pethau angenrheidiol felly hefyd. Rhai wedi colli cartrefi wrth gwrs, a bod nhw'n gallu cael cartre newydd gyda peth o'r arian yma hefyd. Arglwydd i ni'n i cyflwyno nhw i ti, ac nid yn unig y teulu mawr
ond y teulu bach yma yn y tabernacl, ni'n gweddio eto dros ein gilydd o arglwydd, i ni'n diolch i ti am ein gilydd. Diolch bod ti wedi rhoi ni mewn teulu o arglwydd. Mae dyma dy fwriad i, neu di nerthu ni i fod yn frodyr ac yn chwiorydd sydd yn calonogi ein gilydd yn yr arglwydd. Helpa ni arglwydd sut i wneud hynny. I ni'n clywed hynny heno nawr, yr apostol Paul yn anfon Tychicus mwyn calonogi yr Effesiaid. O arglwydd, helpa ni i ddod i nabod ein gilydd ac i allu cefnogi a chalonogi ein gilydd o arglwydd yno ti, yn y ffydd, mewn y tangnefedd a heddwch ac mewn cariad. Helpa ni arglwydd os gweli di'n dda. Ac i ni'n diolch am dy drefn di ac am dy fwriad di. I ni cofio am y rhai sy'n methu bod gyda ni, rhai mewn gwendid nawr a llesgedd ac oedran o arglwydd ac yn cael eu ceithiwo gartre. I ni'n cyflwyno nhw i ti. Helpa ni gofio amdani nhw arglwydd. O bendithiau nhw. Yn gallu bod yn unig iawn yn y cyfnod yma o fywyd. Bendithiau nhw arglwydd. A gad iddyn nhw fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di, ac o dy ofal di, ac o dy gariad di, tuag atyn nhw. Rhai cysylltiadau gyda ni arglwydd sydd mewn gwendid hefyd a llesgedd, falle teuluoedd yn perthyn i ni arglwydd, bendithio nhw hefyd. Ac i ni'n dymuno iddyn nhw gael eu bendithio yn yr efengil yn gyntaf arglwydd. Bod nhw'n gwybod bod nhw'n eiddo i ti. Na'r fendith fwyaf o arglwydd. Bod pobl yn gwybod bod nhw'n eiddo i'r arglwydd. Bod nhw'n eiddo i'r arglwydd Iesu Grist. Ac all dim byd eu tynnu nhw o ddafael di. I ni eisiau bobl i fod yn siŵr o hynny trwy dy ras. Ac o arglwydd rhai mewn gwendid ac y wynebu, y salwch a triniaethau falle, ni'n dymuno i achad wrth gwrs ac ni'n gofyn hynny yn enw Iesu Grist. Rhai mewn cartre hyn oed, bendithio nhw arglwydd a cynnal nhw. Yn gweddio bydd eu hysbryd nhw'n cael eu calonogi yn o ti yn y dyddiau hyn. Ac o arglwydd ni'n gweddio dros y gwaith yr efengil, yn ein hardal ni, yn ein heglwys ni ac yn yr ardaloedd hyn ac yn ein gwlad ni arglwydd. Gyn ni'n gofyn bywhad y waith. Arglwydd, ti sy'n bywhau calonnau. Arglwydd, mae'r efengil yn berffaith. Dim eisiau newid yr efengil, na dim byd. Dim eisiau newid y gair, ond arglwydd, mae eisiau newid y dyn. Mae eisiau newid calonnau, arglwydd. Mae angen i bobl cael calon newydd. Arglwydd, ti sy'n neud y gwaith yna, yn dy ras ac yn dy drigaredd. Wyt ti wedi gweld yn dda i roi calon newydd i ni. Ni wedi darllen, ni wedi canu amdano fe nawr. Cwbl ydyw gwaith dy law di arglwydd. Beth wyt ti wedi wneud yn ein bywyd ni. Ond arglwydd, os wyt ti wedi gweithio fel hyn yn ein bywyd ni, fi allu di weithio eto wrth gwrs, ac yn ni'n credu y byddu di, y mywydau eraill hefyd. Dios dy fraich a chibol o arglwydd, achub eto, gogoniant i thenw, gogoniant i thras ac lles. Gymaint o eneidiau colledig o'n cwmpas ni ym mhob man. Trigar arglwydd yn ôl dy fawr drigaredd. Derbyn ni nawr, a derbyn ein gweddi gwael ni, trwy haeddiant Iesu Grist, ein harch o ffeiriad mawr. Ac i ddoef gyda'r tad a'r ysbryd glân y byddo'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr ail emyn gyda'n gilydd gras o'r fath beraidd sain, i'm clust hyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nef ddatseinio byth ar ddeiar oll a glyw. Gras o'r
Wel, i ni'n dod at ddiwedd llythyr Paul at yr Efesiaid, pennod 6, ac adnod 21 i 24. Mwyn i chwytha i wybod fy hanes a beth yr wyf yn ei wneud, fe gewch y cwbl gan Tychicus, y brawd annwyl a'r gweinidog ffyddlon yn yr arglwydd, yr wyf yn ei anfon atoch yn unswydd i chwi gael gwybod am ein hynt, ac mwyn iddo ef eich calonogi. Tangnefedd i'r brodyr a chariad ynghyd â ffydd oddi wrth ddiw dad ar arglwydd Iesu Grist. Gras fyddo gyda phawb sy'n caru ein harglwydd Iesu Grist a chariad anfarwol. Wel, i ni'n dod nawr at ddiwedd y llythyr, ac fel sydd yn digwydd yn aml, fel gwelson ni gyda y llythyr at y Colosiaid, mae'r apostol Paul yn cyfarch, ac mae weithiau mae'n cyfarch yn bersonol, ac fan hyn mae'n ei cyfarch nhw ac yn dweud bod e'n anfon rhywun i roi mwy o newyddion. A mwy o wybodaeth iddyn nhw, ac nid mwyn gosip, ond mwyn ei calonogi. Mwyn ei calonogi. Ac mae'n addas, cyn i ni ddod at y testun i hunan, chi wedi cael y cyhoeddiad wythnos diwetha a heddi bod ni wedi bod yn casglu arian tuag at gronfa Barnabas, ac yn benodol mae apel diolchgarwch nhw yn mynd i Pakistan, y rhai sydd wedi cael ei effeithio gan y llifogydd. Felly mae ambell i un llun a sleid y fi. Dyma chi enghraifft o ble mae'ch arian chi a fi yn mynd. Dyma chi deulu yn Sind, ardal yw Sind, gewch chi weld nawr ar y map, ardal yn Pakistan. Mae'r Cristnogion y mwyafrif llethol yn dlawd iawn yn y wlad yna, ac maen nhw ar y cyrion o y gymdeithas. Ac dyna yr enghraifft, math o becynnau bwyd, os ydych chi'n gallu gweld, pecynnau bwyd fyna o'i blaen nhw, ac falle bod chi'n gallu gweld, diolch i rai, maen nhw wedi, ar wal y tŷ, maen nhw wedi peintio croes, maen nhw yn fodlon dangos i bod nhw yn Gristnogion. Ac dyna fe, maen nhw yn rhai sydd wedi cael help oherwydd llifogydd. Ardal Sind nawr te, yn y sleid nesaf, falle, dyna chi Pakistan, ac ardal Sind yn y gwylod fyna. Mae'n ardal eitha mawr, ac mae yna rhai fyna mewn llefydd anial ac mewn tlodi dybryd. A dyma'r math o beth wedyn ni mae'r arian yn cael ei ddefnyddio amdano fe, i chi gael gweld. Gallech chi gael mosquito net am $2.50. Wedyn ni y bwyd fel oedd gan y teulu na o'i blaen nhw, y pecyn bwyd, 20 pint, a mae hwnna'n para mis. 20 pint yn para mis o fwyd angenrheidiol nawr, wrth gwrs, dim luxury fyna, ond bwyd angenrheidiol, 20 pint. Wedyn ni, i'r rhai sydd wedi colli i cartrefi,
cael sheet plastig am 8 bunt ar 20, fel rhyw babell dros dro, drostyn nhw. Achos mae lot wedi colli i tai, wrth gwrs. Mae llawer o bobl, nid jyst y Cristnogion naturiol, i ni'n helpu yn benodol brodyr a chwiorydd yn yr Efengil. Wedyn yr un nesaf, dŵr glân a tabledi i buro'r dŵr, 38 punt. Mae hwnna'n llai na ffint ar gyfer teulu. Mae hwnna'n ddigon i 100% o deuluoedd. Wedyn ni, mae'r ysbyty Cristnogol wedi cael ei effeithio ac maen nhw'n gallu reparo llawr am 90 punt a wedyn y generators sydd wedi cael ei effeithio, mae hwnna'n costio mwy. Mi weles i hefyd rhywle bod tŷ, fel y tŷ oedd gyda nhw, dwi'n mynd lawer o dŷ wrth gwrs, 700 punt dwi'n credu, os dwi'n cofio'n iawn, oedd yn gallu codi tŷ arall, falle tymed bach yn well i deuluoedd fel yna. Ac dyna fe, i ni yn cael y fraint o wneud hynny, o achos bod ni'n perthyn i deulu sydd trwy'r byd i gyd. A mae'r Apostol Paul yn sgrifennu nawr at deulu at frodyr a chwiorydd yn yr arglwydd Iesu. A mae wedi pwysleisio teulu'r ffydd, a teulu eglwys Iesu Grist. Ac mae'n dod a mae'n rhoi y cyfarchiad nawr te. Mi ddarllenon ni yn Colosiaid geiriau tebyg iawn. Fe gewch yr holl hanes amdanaf gan Tychicus, y brawd annwyl a'r gweinidog ffyddlon, am cydwas bron air am air. Oherwydd i chi gael cofio, mae'n carchar yn Rhufain, y carchariad cyntaf nawr yn Rhufain, ac mae'n ysgrifennu yr un pryd 3 llythyr. Llythyr at yr Effesiaid, llythyr at y Colosiaid, a'r llythyr personol at Philemon. A mi glywson ni yn llythyr at y Colosiaid bod Onesimus yn mynd â'r llythyr hefyd, yn mynd gyda y lleill ac bydde fe'n mynd â'r llythyr i Philemon wrth gwrs. Ac felly mae gyda fe rhywun nawr mae'n trystio. Right? Rhywun mae'n gallu ymddiried ynddo fe. Tychicus, brawd annwyl, gweinidog ffyddlon yn yr arglwydd. A cydwas, mae'n dweud, yn y llythyr, cydwas yn y llythyr arall. Felly, mae'n frawd annwyl. Fel yna mae'n ei ystyried e. Mae'n aelod o deulu Duw yn Rhist, wrth gwrs. Fel pob un ohono ni, ni'n aelodau o deulu Duw. A mae gyda ni frodyr a chwiorydd yn Rhist. Ac mae yn cyfri Tychicus yn frawd annwyl, yn ei garu fe, yn yr arglwydd Iesu. A mae hwnna'n bwysig i ni, siwr ni'n gweld ein gilydd fel cyd-Gristnogion yn yr eglwys ac y tu hwnt, ond dechrau yn yr eglwys, siwr ni'n gweld ein gilydd. Brawd, chwaer, annwyl yn yr arglwydd Iesu. Beloved yn Saesneg yw annwyl yn dyfan, wedi ei caru. Maen nhw wedi ei caru gan yr arglwydd gyntaf, ac felly dylen nhw fod yn annwyl i ni. Bod ni'n ei caru nhw hefyd yn yr arglwydd Iesu. Ac mae'n weinidog ffyddlon, mae'n was ffyddlon i Iesu Grist. Mae wedi bod gyda Paul ar deithiau. Dyn ni ddim yn gwybod llawer, oedd e'n helpu fe i gyflwyno'r Efengil, oedd e'n pregethu gyda fe, neu dim ond cefnogi, dyn ni'n gwybod, a mae'n cael ei ystyried diaconos yw'r gair, yn was ffyddlon i'r arglwydd. Ac mae'n gallu ei drystio fe. Mae'n gallu drysto fe. Mae'n gallu drystio fe gyda gair Duw, gyda'r llythyr yma. I fynd â'r llythyr, yr original nawr, cofiwch, i fynd â fe i Ephesus, ac i fynd â llythyr i Colose, ac mae yna lythyr i'r Laodiceaid hefyd. Mae e'n gallu i drystio fe, a mae hwnna yn siarad â ni yn diwedd. Bydde Paul yn gallu yn trystio fi, bydde fe yn eich trysto chi, fel brawd neu chwaer annwyl, a gweinidog neu gwas ffyddlon yn yr arglwydd. Mae'n addas i anfon
Ac i ni'n clywed amdano fe pan mae'n sgrifennu at Titus, mae'n sôn am Tychicus. Pan mae'n sgrifennu at Timotheus, yr ail lythyr i Timotheus, mae wedi anfon Tychicus i Ephesus yn barod. Lle oedd Timotheus, wrth gwrs, yn weinidog. Mae'n gallu dibynnu arno fe, mae'n gallu ei drystio fe. A mae hwnna'n rhywbeth hyfryd yn dweud. A mae hwnna'n rhywbeth i ni anelu ato fe. Bo ni yn frodyr ac yn chwiorydd annwy ac yn ffyddlon yn yr arglwydd. Mae'n amlwg bod nhw'n agos, mae'n dod o Asia, o Twrci. Mae'n bosib bod e'n dod o Ephesus, neu rwle agos, fel Trophimus. I ni'n clywed amdani nhw gyda'i gilydd yn actau, dyma chi, actau 20, ei gyd deithwyr gyda Paul, Sopater, Berea, Pyrrhus, mab Pyrrhus y Thessaloniad, Aristarchus a Secundus, Gaius o Derbe a Timotheus, a'r Asiaid, maen nhw, o Asia, Tychicus a Trophimus. Ac i ni'n clywed wedyn ni bod Trophimus yn dod o Ephesus. So, ydy Tychicus yn dod o Ephesus neu'r ardal? Mae'n bosib iawn. Ac mae'n addas iawn i gael ei anfon gyda'r llythyr yma hefyd. Oedd wedi bod yn teithio gyda'r apostol Paul a mae'n cael y cyfrifoldeb yma nawr. Hefyd, nid yn unig mae'n cario'r llythyr, ond mae'n mynd i roi newyddion personol iddyn nhw am yr apostol Paul. Ac pethau sydd ddim yn y llythyr. Fel sonio ni wythnos diwetha, dydy'r apostol Paul ddim yn sôn llawer am ei hunan a'i amgylchiadau yn y llythyr yma. Mae'n amlwg i fod e'n y carchar, mae'n dweud hynny, wnaethon ni sôn am hynny y tro o'r blaen, ac mae eisiau iddyn nhw gael mwy o newyddion amdano fe, mwyn ei calonogi. A mae hwnna wedi'n haro fi. Fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist, i ni'n dod i nabod ein gilydd, mae'n bwysig bod ni'n dod i nabod ein gilydd, gymryd y gallwn ni, a siarad ein gilydd, gweddio dros ein gilydd, mwyn bod yn galondyd i'n gilydd yn yr arglwydd. Nid jyst mwyn cael hanes ein gilydd fel sy'n ni'n busnesan, nid yna beth yw e. Ond mwyn, dwi eisiau chi wybod beth sy'n digwydd, beth yw yn hint i meddy'r apostol Paul, beth sy'n digwydd i chi gael eich calonogi. I chi byd o poeni'n ormodol, ond i chi gael eich calonogi yn yr arglwydd. Mae hwnna'n hyfryd yn dweud. A mae'n ffordd i ni feddwl pan ni'n sgwrsio a'n gilydd, pan ni'n siarad ac yn cymysgu ac yn ymwneud a'n gilydd, siwr allai galonogi. Ymrawd neu'n chwaer yn yr arglwydd. Calonogi nhw yn Iesu Grist, calonogi nhw yn y ffydd, calonogi nhw yn yr Efengyl. Y peth pwysica i ni'n wneud wrth ymwneud a'n gilydd. Pennod 3 nawr te, gawson ni'r adnod yma o'r blaen, wyf yn erfyn felly ar eich chi beidio a digaloni o achos fy nioddefiadau drosoch. Oherwydd yr Efengyl, wrth gwrs, mae yn y jail. Hwy yn wir yw eich gogoniant chi. Ond ym Pennod 3, wrth gwrs, beth mae'r apostol Paul wedi bod yn dweud, dwi'n berson freintiedig iawn, dyna beth mae wedi bod yn dweud, dwi'n weinidog yr Efengyl. Dwi'n cael rhannu'r newyddion da, nid yn unig gyda'r Iddewon, ond dwi wedi cael y fraint o rannu fe gyda y cenhedloedd hefyd. Y dirgelwch yma nawr sydd wedi dod yn amlwg bod yr Efengyl nid jyst i blant Israel, ond i bawb trwy'r byd i gyd. Yn ddi-wahan, dim gwaniaeth. Ac mae arbenni ddigon bod yn cael y fraint yma o gario'r Efengyl, o rannu'r Efengyl yn yr arglwydd Iesu i bob math o berson, pob lliw a llun, ble bynnag maen nhw. P'une bod nhw yn Asia, yn Twrci, p'une bod nhw yn Groeg, i rannu'r Efengyl gyda nhw. Fe bynnag mae'n costio, mae gyda fe'r fraint yma, mae wedi cael ei alw, mae wedi cael ei achub a'i alw i wneud y gwaith aruthrol yma. Ond oedd e'n gwybod, wrth gwrs, yr un pryd, bod nhw'n poeni. Chi'n gweld? Oedd e'n ystyried ei hunan yn freintiedig. Oedd e'n fraint i ddioddau fel Cristion. Fel na oedd y Cristnogion cynta yn ei gweld hi. Oedd hi'n fraint os o'n nhw'n cael dioddau mwyn Iesu Grist.
Oedd e'n anrhydedd. Ond wrth gwrs, yn naturiol, bydde rhywun yn poeni hefyd. A bydde nhw'n poeni am yr apostol Paul. Poeni bod e'n y job, poeni beth oedd ei sefyllfa fe. Siwr oedd hi arno fe. Ac mae hynny'n iawn, wrth gwrs, Hebreaid, nawr te 13, cofiwch y carcharorion, yn arbennig nawr, ein brodyr a'n chwiorydd, fel pe byddech yn y carchar gyda hwy. A rhai sy'n cael eu camdrin fel pobl sydd â chyrff gennych eich hunain. Pan chi'n gweddio, triwch roi eich hunain yn yr un sefyllfa. A nhw, i feddwl amdanyn nhw, ac i feddwl beth i weddio drostyn nhw, a sut yw helpu nhw'n ymarferol falle hefyd. Ac wedyn, dyma chi enghraifft o'r apostol Paul nawr te yn Philippiaid yn calonogi y rhai sy'n derbyn ei lythyr Yr wyf am i chwi wybod, gyfeillion, frodyr, fod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hyrwyddo'r efengyl. Pidwch â poeni, mae wedi troi allan gwell. Mae Duw eto'n gweithio pob peth daioni. Pidwch â poeni, ac ewn ni mlaen, yn gymaint ei bod wedi dod yn hysbys trwy'r holl praetoriwm ac i bawb arall, mae mwyn Crist yr wyf. Mae pawb yn gwybod pam wy yma. Ac wrth iddyn nhw wybod pam wy yma, maen nhw'n cael clywed am Iesu Grist. Na pam wy yn jail. Ac felly, mae pawb, mae'r milwyr yn gwybod, mae'r gads yn gwybod, mae pawb, mae'r carcharorion eraill yn gwybod. A maen nhw wedi clywed am yr arglwydd Iesu. Ac wrth gwrs, ni wedi clywed hynny gan rhai wedyn yn y jail, fel maen nhw'n cael eu defnyddio yn y carchar i rannu'r efengyl. Mewn lle ofnadw bydden ni ddim yn dymuno bod neb yna, ac eto mae'r arglwydd yn gweithio daioni. Wedyn, a bod y mwyafrif o'r cyd-gredinwyr yn yr ardal, oherwydd i mi gael fy ngarcharu, wedi dod yn hyderus yn yr arglwydd, ac yn fwy hi o lawer i lefaru'r gair yn ddi-ofn. Bod rhai eraill wedi dod yn fwy hyderus yn yr efengyl o weld tystiolaeth y Paul ac ymateb pobl i Paul yn y carchar. Felly, mae pethau trwy ras Duw wedi troi daioni. Pam mae'n dweud hyn? Yw calonogi nhw. Calonogi nhw yn yr efengyl, calonogi nhw yn yr arglwydd. Mae wrth y lliw. Mae'n cadw i addewidion sy'n eisiau ni ofni. Gallwn ni lawenhau ym mhob sefyllfa a bod yn fwy na choncwerwyr trwy yr hwn a'n carodd ni. Wel, mae hwnna'n her i ni yn dweud. Faint ydw i yn sgwrs gyda phobl brodyr a chwio yn calonogi yn yr arglwydd ac yn y ffydd. Ac wedyn ni'n dod at y ddwy adnod ola, dyna chi berthynas pobl Dduw a'i gilydd. Just rhyw gipolwg bach oedd hwnna o berthynas a cymdeithas y saint, calonogi. Ac wedyn, i ni'n gweld wedyn ni pwrpas gair Duw. Mae'n crynhoi nawr ar ddiwedd y llythyr, ac mae'n cyfarch wrth gwrs, ac yn y cyfarchiad yma, mae yna gyfarch, mae yna weddi, a mae yna ddisgwyliad. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. Mae'n ei cyfarch ac yn dymuno tangnefedd, cariad, gyda ffydd a gras i bobl yr arglwydd. Mae'n dymuno hynny, mae'n gweddio hynny. Ond hefyd, mae'n disgwyl iddyn nhw brofi hynny trwy gynnwys y llythyr. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny hefyd. Dyna beth yw bwriad yr arglwydd i ni trwy ei air. I ni brofi tangnefedd, i ni brofi heddwch a chariad a gras. Ac i ni weld sut mae hwnna'n gweithio allan. A beth mae'n neud, mae'n crynhoi, wrth gwrs, beth mae wedi dweud yn ystod y llythyr. Felly mae'n dechrau fan hyn gyda tangnefedd, neu heddwch. Mae'r gair Cymraeg yn gyfoethog iawn, dwi wedi dweutho chi o'r blaen beth yw tanc a nefoedd, heddwch y nefoedd. Dyna beth yw ystyr hen air, y gair tangnefedd. Eto,
terminoleg y teulu sydd yma, a mae'n cael ei golli yn anffodus yn y cyfieithiad newydd. Brodyr, mae'n dweud, yn llythrenol, brodyr, mae'n cynnwys chwiorydd wrth gwrs, ond brodyr a chwiorydd, allech chi gyfieithu fe fel yna, oherwydd i ni mewn teulu. A iaith y teulu mae yn ei ddefnyddio tangnefedd i'r brodyr a chwiorydd. Mae wedi dechrau y llythyr reit yn y dechrau. Gras a tangnefedd oddi wrth Dduw ein tad, a'r arglwydd Iesu Grist ein brawd. Teulu, chi'n gweld, teulu Duw a teulu y ffydd yn Ephesus. Ac mae'n dechrau nawr te gyda tangnefedd, ac mae wedi sôn am heddwch a tangnefedd trwy'r llythyr. 2:14, sôn am yr arglwydd Iesu, ef yw ein heddwch ni. Gwnaeth y ddau, yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu trwy ei gnawd ei hun, y canolfur o elyniaeth oedd yn ein gwahanu. So darlun sydd gyda chi, chi'n cofio'r wal na yn Jerusalem? Wal enfawr yn dos e. Beth mae wal yn neud? Gwahanu. Gwahanu, cadw ar wahân. Ac mae'n sôn defnyddio'r darlun. Mae'n mynd i aros gyda hwnna am eiliad bach. Defnyddio'r darlun mae o wal. Mae waliau yn gwahanu pobl yn naturiol. Fel iddew cenedl ddyn. Wal. Wal. Do'n ni ddim rhywun peth. Chi'n cofio'r Iddewon a'r Samariad? Mae'n bita gyda'i gilydd, mae'n cymysgu gyda'i gilydd. O'n nhw wahanol, o'n nhw ddim yr un peth. Gwahaniaeth, chi'n gweld? A mae yna wahaniaethau rhyngthon ni o ran natur. Gwahaniaethau gwlad, gwahaniaethau iaith, gwahaniaethau cefndir, diwylliant, safle, caeth, rhydd, pob math o bethau mewn cymdeithas. Mae yna wahaniaethau. Ond mae'r arglwydd Iesu, pan ni'n dod at yr arglwydd Iesu, mae'r gwahaniaeth yn cael ei dynnu lawr. I ni'n un yn Iesu Grist. I ni'n un yn iddo fe. Ac meddylwch amdano fe yn y Testament Newydd, meddylwch amdano fe yn Ephesus. Iddew a cenedl fi yn dod i gael cymundeb dy gilydd. Meddylwch. Fydden nhw riod wedi bita gyda rhywun o ddim yn iddew, chi'n gweld? Eriod. A nawr maen nhw wrth fwrdd yr arglwydd. Achos mae gyda nhw'r un prynwr. Mae gyda nhw'r un Meseia. Mae gyda nhw'r un arglwydd Iesu Grist. A mae'r wal yna wedi cael ei dynnu lawr. Mae yna heddwch felly yn yr ystyr hynny rhwng pobloedd a'i gilydd yng Nghrist. Ac ymlaen, diolch Geraint. Ac felly, i wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd. Mae Duw sydd wedi creu y byd, Duw oedd wedi creu Israel, nawr yn creu cenedl newydd. Creadigaeth newydd. Pobl o bob llwyth, gwlad, iaith a chenedl yn un genedl newydd, yn yr arglwydd Iesu Grist. Dynoliaeth newydd. Yr un creawdwr, creadigaeth newydd, a dyw'r creadigaeth yma byth yn mynd i syrthio na chael ei ddifetha. Ac wedyn ymlaen, mwyn cymodu'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes. Trwyddi hi fe laddodd yr elyniaeth, fe ddaeth a phregethu heddwch i chi, y rhai pell, a heddwch hefyd i'r rhai agos. Felly, y neges yr Efengyl, y neges heddwch. Rhai oedd yn gyfarwydd ar addewidion am y Meseia, rhai oedd ddim yn gwybod dim am hynny. Heddi, pobl sydd wedi cael ei magu yn y cwrdd, pobl sydd ddim yn gwybod dim byd am y cwrdd a dim byd am yr Efengyl. A mae'r ddau gyda ni yn ein cymdeithas ni heddiw, ddau grŵp. Mae heddwch i'r ddau gyda Duw yn Iesu Grist. Trwy y groes, trwy iddyn nhw gredu bod wedi marw dros eu pechodau nhw. Ac wedi farhau am eu pechodau. Ac wedyn ni, nes ymlaen, ymrowch i gadw a rhwymin tangnefedd yr undod y mae'r ysbryd yn ei roi. Ac 6:15 a pharodrwydd i gyhoeddi Efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Efengyl
tangnefedd sy'n dod â heddwch rhwng dyn a Duw a rhwng dyn a dyn yn Iesu Grist. A'r pwyslais yn y llythyr at yr Effesiaid, heddwch gyda Duw i'r ddau ohono ni yn Iesu Grist, ac felly heddwch a'n gilydd. A dyma'i bwyslais e. Be sy'n dangos rhyfeddod cymod yr Efengyl yw brodyr a chwiorydd na fydde byth yn cymysgu a'i gilydd nawr yn un yn Iesu Grist. Mae'n dystiolaeth i'r Efengyl, chi'n gweld? A dyna yw nod yr Efengyl, dyna yw nod yr ysgrythyr. Nid yn unig bod ni'n gwybod, wel, peth mawr wrth gwrs, nid yn unig, bod ni'n gwybod am heddwch gyda Duw, maddeuant am ein pechodau ni, ond mae hwnna'n cael ei amlygu wedyn. Chi'n gweld ffrwyth hwnna wedyn ni, heddwch a'n gilydd. Rhwymyn tangnefedd rhwng brodyr a chwiorydd yn Iesu Grist. Mae'n dangos yr Efengyl. Felly, os droiau fe upside down, ffordd arall, mae diffyg tangnefedd a rhwymyn tangnefedd yn gwadu'r Efengyl. Mae'n siarad yn erbyn yr Efengyl, chi'n gweld? I ni wedi cael ein cymodi â Duw trwy yr arglwydd Iesu. I ni fod yn agos. I ni fod yn un. Ac i ni fod yn un a'n gilydd yn Christ. A mae hwnna'n cael ei wadu, os nad i ni, yn cynnal ac yn cadw trwy ras y rhwymyn tangnefedd. Ac wedyn mae'n sôn am gariad, wrth gwrs, tangnefedd i'r brodyr a'r chwiorydd a chariad. Ac mae wedi sôn lot am gariad. Cariad Duw yn Iesu Grist atom ni. Fyna mae'r Efengyl yn dechrau, wrth gwrs. Carys felly y carodd Duw y byd. Cariad Duw. Ac pennod 1, cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddi-fai ger ei fron mewn cariad. Beth sy'n tu ôl i gynllun Duw? Cariad. Beth yw pen draw cynllun Duw? Cwlwm o gariad. Rhwng Duw a dyn, rhwng Duw a'i bobl. Pennod 2. Ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd, a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr. Mor fawr. Pa mor fawr yw cariad Duw yn ein golwg ni heno? Pa mor fawr yw e? Mae'r Beibl yn rhedeg allan o ffyrdd i'w ddisgrifio fe. Mae tu hwnt i wybodaeth. Mae mor fawr. Yr hyd a'r lled a'r uchder a dyfnder cariad Crist. Ac i ni, mae wedi'n cael ei ni yn yr arglwydd Iesu. Mor gyfoethog ei drigaredd, mor fawr ei gariad. Mor fawr, nes bod wedi yn gwneud ni yn fyw, wrth gwrs, dyna yn yr ail bennod, o'n i'n farw. O'n i'n farw yn ein pechodau. Dim gobaith, dim Duw, dim byd gyda ni. Ffili ymateb i Dduw, ddim yn ceisio Duw, dim byd. Yn farw yn ein pechodau. Ond ei drigaredd sy'n fawr, ei ras ei gariad sy'n mor fawr, mae di'n bywhau ni. Fe sydd di'n deffro ni yw adnabod a'i brofi fe, a dod yn blant ac yn etifeddion iddo fe. Pennod 3, wrth gwrs, boed i chi sydd â chariad yn reiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi am gyffred ynglyn â'r holl saint, a dyma fe, y lled, yr hyd, yr uchder a dyfnder cariad Crist. Mae uwchlaw, ei fod uwchlaw, mae'n mynd mlaen i ddweud, gwybodaeth. Allwch chi ddim i gynnwys ei gyd, allwch chi'n cael gafel arno fe i gyd. Ond gallwn ni ei brofi fe, gallwn ni wybod amdano fe a gwybod mwy amdano fe hefyd. Ac wrth gwrs, mae'n sôn am hyn achos bod wedi ymestyn i bechaduriaid, marw, mae wedi ymestyn i bobl o bob math. Pobl o bob math. Gadewch i ni beidio a chyfyngu cariad Duw yn yr ystyr hynny, mae i bob math o bobl.
Oedd yr Iddewon mewn perygl, ond nhw ddim yn deall, oedd rhaid nhw weld, oedd rhaid i Pedr gael gweledigaeth yn dod i ddeall bod yr efengil, yr un efengil, i'r cenhedlaeth. Bod fod i rannu'r efengil gyda'r cenhedlaeth. Dyna oedd eu comisiwn nhw i fynd i'r holl fyd. Ac felly'n unne hefyd, wrth gwrs. Mae'n ymestyn i bob cyfeiriad, i bob siort o berson, i bob math. Dim yn lle ni i'w cyfyngu mewn unrhyw ffordd at hwnna. Ac wedyn ni, pennod 5, gan fyw mewn cariad, dawn ni at hwnna nawr, yn union fel y carodd Crist ni, ei roi ei hun trosom yn offrwm ac aberth i Dduw o arogl pêr. Dyna galon yr efengil, nid beth dwi yn mynd i wneud dros Iesu Grist, nes beth dwi'n addo neu'n cynnig neu'n bwriadu wneud drosto fe, nid na'r efengil o gwbl, wrth gwrs. Ond beth mae wedi wneud, beth mae Duw wedi wneud, beth mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosom ni, yn rhoi ei hun yn aberth, heb ddyla dim byd yn ôl o gwbl. Offrwm ac aberth i Dduw o arogl pêr. Does dim byd mwy prydferth yn yr holl fyd na chroes Iesu Grist. Rhywbeth yn naturiol oedd yn erchyll, wrth gwrs. Ond does dim byd mwy prydferth na bod mab Duw wedi ei roi ei hun dros ei bobl a dros ei briodferch mwyn ein hachub ni. A mae'r Apostol Paul wedi pwysleisio fe. Mae'r Apostol Paul wedi tynnu sylw at faint cariad Duw tuag atom ni. Ac mae'n bwysig bod ni'n credu fe, a mae'n bwysig bod ni yn ei wybod trwy ffydd. Ond yn dilyn wedyn ni, mae wedi sôn am gariad y saint at ei gilydd. Na fe yn yr adnod fyna. Gan fyw mewn cariad, yn union fel y carodd Crist ni. Fel o'n i'n sôn am rwymyn tangnefedd, yn dangos ein cymod ni a Duw, mae'n cariad ni at ein gilydd yn dangos, yn adlewyrchiad yn ffrwyth, cariad Duw tuag atom ni. A mae gymaint o sôn amdano fe yn yr ysrythyr, gymaint o sôn amdano fe yn y llythyr at yr Effesiaid. Un pennod 1, diolch am hynny, o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu, ac am eich cariad tuag at yr holl saint. Nid wyf wedi peidio â diolch amdanoch. Mae'r Apostol Paul yn llawenhau yn yr eglwys yn Ephesus. Pam mae'n llawenhau? Mae'n sôn am ddau beth sy'n agos iawn at ei gilydd. Maen nhw wedi dod i gredu yn yr arglwydd Iesu, a maen nhw'n caru ei gilydd. Caru'r holl saint sy'n awgrymu bod nhw'n caru ei gilydd yn yr eglwys, a thu hwnt mewn eglwysi eraill hefyd. Ac mae'n llawenhau, a mae'n diolch. Nawr, sylwch mewn gweddi, mae'n rhaid ni beidio wneud y camgymeriad mewn gweddi, dwi'n mynd diolch iddyn nhw, mae'n diolch i'r arglwydd amdanyn nhw. Dwi'n mynd diolch i'n gilydd am waith Duw yn ein bywyd, ni'n diolch i Dduw o hyd am ei ras. Ac mae'n diolch yn fawr amdanyn nhw. Mae'n arwydd o ras a chibod. Mae'n arwydd bod yr efengil ar waith. Mae'n amhosibl yn y Testament Newydd gwahanu cariad at Dduw a chariad at bobl Dduw. Gallwch chi ddim ei gwahanu nhw. Maen nhw'n un. Cariad at Dduw, cariad at yr arglwydd, a chariad at bobl yr arglwydd. Maen nhw'n un. A mae llythyr y cyntaf Ioan yn pwysleisio hynny. Pennod 4, byddwch yn ostyngedig ac addfwyn ym mhob peth, ac yn amyneddgar, gan oddef eich gilydd mewn cariad. Dyma fe, dyna chi adnod ymarferol iawn iawn. I ni'n byw gyda'n gilydd nawr, mae'r Iddew a'r cenedl fi'n. A'r gwahaniaethau mawr yma, maen nhw'n byw gyda'i gilydd yn yr eglwys. Nid bod hwnna'n automatic, bod nhw'n mynd i glico gyda pawb yn syth, wrth gwrs ddim. Mae eisiau gweithio arno, mae eisiau gras, wrth gwrs bod e. Dwi'n berson lletwyth iawn weithiau, mae eisiau gras i fyw gyda fi.
Felly, byddwch yn ostyngedig, byddwch yn addfwyn, yn amyneddgar, a goddef eich gilydd mewn cariad, fel mae'r arglwydd gyda ni. Fel mae'r arglwydd gyda ni. Y danger yw anghofio beth yw agwedd y tad, beth yw agwedd ein bugail ni ato ni. Mae mor ofalus, mae mor dyner, mae mor garedig i ni'n cwmpo mewn codi ni. I ni'n crwydro mewn dod i'n ôl ni. Mae mor amyneddgar, mae mor dyner a thrigaro gyda ni. Ac os felly, dyna ddyle fod ynom ni wrth gwrs gyda ein gilydd. Wedyn, ys ymlaen 15, na, gadewch i ni ddilyn y gwir mewn cariad, a thyfu ym mhob peth i Grist ef yw'r pen. Oes, mae eisiau tyfu mewn gwybodaeth. Mae eisiau cynyddu mewn athrawiaeth. Mae'n bwysig iawn, bod ni'n tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o Dduw. Wrth gwrs bod e. Bod ni'n gwybod gymaint ag allwn ni. Bod ni'n dysgu gymaint ag allwn ni. Am ein Duw ni ac am ei ffyrdd e. Ac am yr Efengil. A siwrd mae e'n gweithio. Beth yw ewyllus Duw? Mae'n mynd i'n helpu ni'n fawr yn ein bywyd o ddydd i ddydd. Wrth gwrs, bwysig iawn. Ond mae rhaid ni ddilyn y gwir mewn cariad. Mewn cariad. A cariad fyna, cariad ar Dduw, ond nid dyna beth yw'r pwyslais fyna, ond cariad tuag at ein gilydd. Hynny yw, i ni eisiau helpu ein gilydd i ddysgu mwy. Ac i ddod i wybod mwy, ac i ddeall mwy o ffyrdd yr arglwydd. A'i ffyrdd e, a'i fwriadau fe ar ein cyfer ni. 16, trwy weithgarwch cyfaddas pob un rhan, ceir tyfiant, pryfiant yn y corff, ac mae'n ei adeiladu ei hun mewn cariad. Wrth i ni weithio gyda'n gilydd, i ni yn tyfu mewn cariad. Wel, gadewch i ni fod yn onest. Pryd glywsoch chi am rywun yn sôn am eglwys yn ddiweddar ac yn mesur tyfiant o ran cariad? So i'n cofio clywed yn fod yn onest, yn mesur tyfiant mewn cariad y saint at ei gilydd. Mae'n bwysig iawn yn y Testament Newydd. Pryd welsoch chi sôn yn y Testament Newydd ar ôl dydd y Pentecost a'r dyddiau cynnar am rifau mewn eglwys? Chi ddim yn clywed hynny. Ond chi'n clywed sôn am dyfu mewn ffyrdd eraill. Gwybodaeth, adnabyddiaeth, cariad. Tyfu mewn ffydd. Cariad, tyfu yn y gobaith sydd yn yr Efengil. Mae'n her i ni, a gweud y gwir, oedden ni'n mesur pethau, oedden ni'n edrych ar bethau fel mae'r Testament Newydd wir yn edrych arnyn nhw. Ac wedyn, mae hyd yn oed yn ymestyn i fywyd y teulu, wrth gwrs, fel ni wedi gweld, chwi wir. Carwch eich gwragedd fel y carodd Crist yn dair eglwys a'i roi ei hun drosti. Y model i'r gŵr yn y ffordd mae'n ymwneud â'i wraig yw'r arglwydd Iesu Grist, a'i aberth dros ei briod. Dyna'r safon, dyna'r model i ddynion priod. Ac wrth gwrs, yr un agwedd gyda dynion gyffredinol tuag at ferched yn y capel. Roi, gwasanaethu, fel yr arglwydd Iesu tuag atom ni. Eto, mae'n priodas ni i fod yn adlewyrchiad o'r Efengil. Yn adlewyrchiad o'r groes, yn adlewyrchiad o aberth Iesu Grist. A sawl gwaith i ni'n gofodedi farhau bod ni'n cwmpo mor fyr ohono fe. Cariad. Cariad yr arglwydd ato ni wedyn ein cariad ni. Bod e'n llifo wedyn ni drosodd a trwodd tuag at eraill, gan gynnwys yn teuluoedd, ac unwaith eto yr un modd dylai'r gwir garu bragedd fel ei cyrff ei hunain. I ni'n un. I ni'n un a Iesu Grist nawr, i ni'n un corff, fe yw'r pen a ni yw'r corff. Mae'r gŵr a'r wraig yn un corff. Ac felly mae yna gariad arbennig i fod, fel cariad Iesu Grist, at
ei eglwys a'i bobl. Ac wedyn ni, ynghyd a ffydd, cariad ynghyd a ffydd. Bob amser mae'r apostol Paul yn pwysleisio ffydd a chibol, ac 15 ni wedi cael yr adnod yma o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu. Nid ffydd I've got faith niwlog, that's it. Na, mae'n ffydd arbennig iawn yn Iesu Grist. Mae'n ffydd yn yr un sydd wedi marw drosto ni, yn ei waed e, yn ei aberth e, i'n glanhau ni a'n gwneud ni'n iawn gyda Duw. Nid jyst rhyw ffydd. Na, mae'n ffydd penodol iawn yn y Testament Newydd. Ac mae hwnna'n allweddol. Bwriad gair Duw yw dod â ni i ffydd a cryfhau ein ffydd ni. Ein ymddiriediaeth ni yng ngair Duw a'n trust ni yn Iesu Grist. Bod e'n tyfu. Bod e'n tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu. Penodau, i ni'n gwybod yr adnod trwy ras ar y dych wedi eich achub, trwy ffydd. Beth mae hwnna'n golygu? Chi wedi gorfod edrych mas ohonoch chi'ch hunan ac at Iesu Grist. Nid eich gwaith chi yw hyn. Chi wedi edrych mas am obaith. Nid mewn, mas. At rhywun arall. At yr arglwydd Iesu. Chi wedi edrych fel edrych ar y sarff yn y diffeithw. Just edrych mewn ffydd ar Iesu Grist. Wedi cael ein iachau o'n pechodau. Beth yw'n gwaith ni wrth fynd ymlaen yn y bywyd Cristnogol? Mae'n gwmws fi'n peth. Edrych ar Iesu Grist. Dwi'n yn newid o gwbl. I ni'n edrych arno fe, mwyn dod yn debyg iddo fe. Allwn ni'n fforddo tynnu'n llyged oddi wrtho fe am funud. A rhaid ni edrych ar Iesu. Edrych arno fe, ein harch o ffeiriad. Edrych ar ei fywyd e. Esiampl ei fywyd e. Yr un oedd wedi rhoi hunan i'r arglwydd. Yr un oedd wedi dod i wasanaethu. Edrych ar Iesu. Edrych ar ei air a'i addewidion mawr i ni. A wedyn penod 3, yn ddoef a thrwy ffydd ynddo, yr ydym yn cael dod at Dduw, yn eofn a hyderus. Trwy ffydd, i ni'n dod yn iawn gyda Duw. Trwy ffydd, i ni'n cael dod yn agos at Dduw. I ni'n yn helpu dim, i ni'n ymddiried. I ni'n yn dylan hunain, fe sy'n ein dylan ni lan. I ni'n pwyso'n llwyr ar Iesu Grist. Gwai ni os i ni ddim. Sut ma'n ni'n gorfod dylan hunain o gwbl. Ni'n pwyso'n llwyr arno fe. Ac wedyn ni 17, ac ar ei Grist breswylio yn eich calonnau trwy ffydd. Trwy ffydd, i ni'n dod i brofiad ohono fe, wrth gwrs. Trwy ffydd yn ei air. Trwy ffydd yn ei addewidion. Maen nhw mor werthfawr. Ac beth i ni'n neud? Ni'n pwyso arnyn nhw. Pwyso arnyn nhw. Gweddio yn ôl addewidion Duw. A mae pwyso ac ymddiried yn troi yn brofiad. Trwy ffydd. Dyna siwr ni'n dod i adnabod Iesu Grist. Dyna siwr ni'n dod yn gadwedig trwy ffydd. Trwy ffydd, trwy ymddiried yn addewidion a gair Duw ac yn yr arglwydd Iesu. Penod 4, un arglwydd, un ffydd, un bedydd. Mae'n bwysig mewn eglwys bod ni'n diogelu unoliaeth. Un ffydd sydd. Ffydd yn yr arglwydd Iesu. Dyn ni ddim yn aelodau o eglwys Iesu Grist os nad yw'n ffydd ni yn Iesu Grist ac yn ei aberth ef. Sdim ffordd arall o ddod i deulu Duw. Un ffydd sydd, a mae rhaid ni gadw hwnna yn ofalus iawn. Ffydd yng ngair Duw. Ffydd yn beth mae'n dweud am yr arglwydd Iesu, beth mae'n dweud yw yr efengyl. Ac wedyn 13, felly y cyrraeddwn oll hyd at undod a berthyn i'r ffydd ac i adnabyddiaeth o fab Duw. Mae'n dod yr un ffordd yn Iesu Grist ac i ni nabod Iesu Grist trwy yr un gair, yr un ysgrythyr, gair Duw. Ac felly mae'n golygu credu Duw, credu ei air ei dderbyn peidio dadle gyda fe, plygu iddo fe, i fyddhau a'i trystio fe.
Dyna beth yw ffydd. A bwriad gair Duw yw i ni ddod i ffydd, i ni brofi fe ac i ni dyfu. Gadewch i ni weddio byddwn ni'n tyfu o hyd mewn ffydd yn yr arglwydd. Ac i orffen, gras fyddo gyda phawb sy'n caru ein harglwydd Iesu Grist. Dyma yw tarddiad pob peth arall. Mae'r lleill yn ffrwythau, os licwch chi. Tangnefedd, heddwch, cariad, ffydd, ffrwythau yw'r hynna sy'n dod o'r ras Duw. Rhodd yw'r ras, beth mae Duw yn rhoi heb i ni dalu amdano fe. Gifft yw e, rhodd yw e. Ac mae e'n un sydd yn rhoi o hyd ac o hyd. Rhoi ei fab, rhoi ei ysbryd, rhoi ei air, rhoi ei fywyd i ni, rhoi gras, bywyd nefol yn ein henaid ni, rhoi gras i ni i edifarhau, rhoi help i ni i gredu, i wasanaethu, i dyfu ac i ddyfalbarhau. Gras yw ei gyd. Gall neb ohono ni ddweud heno, dwi wedi edifarhau achos bod fi wedi dod i weithio'r peth mas. Wrth gwrs bod ni ddim. Oedden ni'n gwadu yn pechodau ac eisiau aros yn y tywyllwch na'n natur ni, yr arglwydd sydd wedi rhoi gras i ni, i gredu ac i edifarhau. Mae e'n dymuno, mae'n gweddio, mae'n rhywbeth i ni weddio dros ein gilydd, i ni brofi gras, i ni brofi mwy o ras o hyd yn Iesu Grist. A sylwch beth mae'n dweud, gras fyddo gyda phawb sy'n caru ein harglwydd Iesu Grist a chariad anfarwol. A mae hwnna'n swndio'n dweud mawr yn dweud, cariad anfarwol sydd byth yn dod i ben, sydd byth yn dod i derfyn, sydd byth yn marw. Ond gras Duw yw hyn, eto chi'n gweld, os i ni'n ei garu fe, mae'n golygu bod e'n gyntaf wedi'n caru ni. Fe sydd wedi rhoi, fe sydd wedi'n caru ni, wrth gwrs. Ac wrth iddo fe yn caru ni, mae'r cariad tuag ato fe. Achos mae rhodd gan Dduw yw'r cariad yna, fydd e ddim yn dod i ben. Bydd e ddim yn dod i ben. Diolch byth, dwi'n yn dod oddi wrtho i, mae wedi dod oddi wrtho fe. Ac am hynny, fel rhoddion grasol Duw, dyn nhw ddim yn dod i ben. Dyn nhw ddim yn gorffen, dyn nhw ddim yn redeg mas, maen nhw'n para ac yn para. Ac i ni'n gweddio bydd yn para ac yn tyfu yno ni. Y cariad sydd gyda ni ato fe ac at ein gilydd hefyd. Wel, ni'n diolch am y darn bach ola yma heno yn crynhoi llawer, dangos rhyw gip olwg o berthynas y Cristnogion cynnar a'i gilydd mwyn calonogi. Ac wedyn ni, pwrpas y llythyr, pwrpas gair Duw, i ni i dyfu mewn heddwch, mewn cariad, mewn ffydd, trwy ras Duw. Gadewch i ni weddio, mae dyna fydd yn digwydd i ni. Goniant yw enw. Amen. Wel, ddawn ni at yr emyn ola nawr te. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur.
Diolch o arglwydd am dy air i ni, heno eto. Diolch am ein atgoffa ni o bethau allweddol a phwysig. Helpa ni arglwydd yn ein cymdeithas a'n gilydd i fod yn gyfrwng i galwnogi ein gilydd yno ti. Dysga ni sut i wneud hynny arglwydd a helpa ni gyda hynny. Ac o arglwydd i ni yn diolch am y cyfarchiad, y weddi a'r bwriad tu ôl i air Duw i ni. I ni gael gwybod am yr heddwch yma gyda Duw a gyda'n gilydd o arglwydd. Ac o arglwydd am gael tynhau rhwymyn tangnefedd yn ein plith ein gilydd a nawr yma hefyd arglwydd. Helpa ni gyda hynny. Diolch am dy gariad rhyfeddol tuag ato ni. Ac o am iddo fe lifo trwyddo ni tuag at ein gilydd o arglwydd. Llanw ni ath ysbryd glân, llanw ni ath gariad o arglwydd. Ac o arglwydd, diolch am ffydd i gredu. Dy ras di sy tu ôl i'r cwbl. Diolch arglwydd nad yw trysorau gras byth yn sychu lan, maen nhw'n llifo fel y môr yn Iesu Grist. Rho ras i ni arglwydd, i ymateb i dy air nawr, ac i adael iddo fe'n mowldio ni yn ein bywyd bob dydd, gogoniant i'th enw. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.